Hey. Talofae lava soifua manuia Samoa se o atunu pele o mayoto neiaso. Hey. Ole aso sapati le nei ole lii I nei se o mato watunu e whapenga whangi sila ma Australia ke longa le skonga inge I whea foi Amerika ia Hawaii ai toi Talofae atu MUSS Ma Le Fa'asoa ile nei vaenga le aso matango fie mini patia whawhetai le atua ilona alofa malona ngalilei ona o lana tausinga ia I tātou lana whanau Iwi lava I tātou wangasala Iwi ianga ese voi kakoskai Avi ia le alofa le atua ona ele mwhaiona I atu la fo ina I tātou lana whanau Talofae tua I tuafa manmalo Yesu Keriso I wo mapaanga malava MUSS Ma Le Fa'asoa vai ke wangalo ya ua ke wangalo ya ai le I amatalia tātou Fa'asoa please like share subscribe ngale pauanga e free le mea ele kaualu e voskupe le kaualu e vose lua mi unke pe afamingu ngakirikia ia nasi tu alalo mas to famanatu ai le fa ya ke vokova pe la force ma kale o musali de ai ngas famanatu ai o ma yo to le ne yaso ona itamama tanya matua ona yo tato matua ao sina asio tato watunu pele o Samoa po o fea lava o e lala ai ma e mahua mai ai le Fa'asoa asio to watali I fatau waa Talofae atu ma le anganga I tumu I le whaaloalo ma lo le soifua ma lo langi mata mamatina matua whawhetai I la o tou ngaluenga fita o lo o whai pea I taimi uma maso uma o le tatalo o na yo tou whanau ia waere aseso kako I le inmakua ne ia aseso tātou I le ini matua o na kau keiro le leia o loko ngaluenga le whai ia le whātu se watali I o atu ngaluenga a koe fo ia ku ngaluenga whaatai tama o whai ume ngaluenga whanau o la o tou tatalo e le masarosalo I sesi e le masarosalo sesi la o tatalo mea lea tama ai matina matua se tātou atu nuu lau pule lea whawhetai mo la o tou nofo talo ia e le whangaloina fo I le au whaingaluenga pa ia ale atua ia o tou sunga I whawhea ngainga tau I le langi o a o tou whaletua e maise o la o tou nofo alo whawhetai mo lo tou ngaluenga whai pea ia so uma ele nga ole asai o lo whakingo e tou matawha yoi le ai aso uma o le olanga ma lea mātou taitonu o aso uma o le olanga e le malolo la o tou tatalo ma la o tou tapu ai aua alo mawhanau a se tātou atunu o Samoa lo le mea lea langa so skaime ke alwe Samoa o le loku o ke whaalongolongo a pea tatalo ia nai whawhea ngainga ele nga o tamaiti o le nu alo mawhanau malava o Samoa o lo Talofae auto I so o se tue fio le nei lalolangi ia o atu iai lau whaamanuianga ia ele masarsalo vaila sesi I la auto ngaluenga whai pea yaso uma o le tātou ngolanga o la auto tatalo ele ngata ilea ia o le lau ngaina o le upu ele ngata I ngaluenga ia sasa ia o a onga whaife au keiloa mo ia ke o whape o kepelu aso I o a onga o leikiki au ke alu ia onga sama onga whaife au e whaila suenga Fai suenga o nga whai au ke manga
ku ai la vai kai mio la yiki ke o fa pe o pepelo o ke silia ya o o ke silia ya o nga fai au I kausanga uma vai o ke de pelo o le fa sa o la kala a o fa fonga fo ia si sila o ke silia ya o nga fai au I kausanga uma te mana tua I lava ia le tama whawhianga inga ua lewa o na tu ore malo I le sunga ia koki ia mai whantua ia tai a rio ia masiana whanau siana no whaalo kai vinga o le sawa ore makua sawa ai au olas kanga ka o le matua I te mana tua I lava le sunga ia koki ia rest in peace le sau mai le fia anga wa vau ia o keiloa mana yo na alo wa sa matua o onga uma primary school nai sa fune fatanga loa sa matua onga lava ia manai whanau teine matutua to lua sa onga I pouli o ke manga kua ia vai kaiminga o le lato ta talo man lato a oina tapu ola o le whanau I le tu whale anganga ia whapeon tatou matutua ia aua nei te ai lava e ui ainga mako kako makua wa se fo le me sasa I kako ai tatou te toe mana tua ainga luenga whawhianga inga tau le langi tapu e le malolo whainga wa o ngā whaiwhi au mai le asonga fua e kau le asa ka lolongo pose meo le kolu le uli ia o le anga whaiwhi au i o nge i o le vasenkas senga lua senkot ele ngale ta ele ngalo ia te au ngaluenga ia o te langona fo I whapena fo I oto sa whapena fo le tō o la tupu wa mai tato la iti au tato o la Samoa ai mai sa tato sa whananau mo la Samoa ia o le o langana sa tato o la ai se I kuai aku lai la o ngā saa o le mau kofua o le mau kofua ia whapesa o tātou whapesa kaku wheikai laso o le awa inga piko sidi len ka ua I kako o langa kupua e whaaleanganga sa mata mai I a fo I au whainga lupa I le atua e kwai aku le sange I wakalo ngo ia e mana tua ai o la sale va veala e whaile umu ai alu lola I le o sa ia o mea sa o tātou tutupu ai tātou te mana tua inga luenga le lei sa whaia le au whainga luenga pa ia le atua o le mea lea o lea mātou te tatonu lava I la o tau te talo lea ua manuia ai alo whanau ia ele ai lava se tangata ato atoa le nei lalolangi atoa iai atai me whaale tonu ai iai tai me fia ai ai ao lava ino tatou manatua ngā luenga sa whaatino ma o loo wha au pea o martaimi nei ele au whai ngā luenga pa ia ale atua whawhetai te le lava mai le taele o loo nei loto na tali I whatau waa vea ia o masui o alo mawhanau malava o Samoa momole atu ai le whawhetai tele ia o tou Afioga o tou susunga o le ainga saravi ele whapito I se kalesia tasi so o se kalesia metotisi katoliko o lea tātou te iloa malava lo lato ngaluenga fita lo lato ngaluenga fita ua tu uana yo lato ainga ai ua o atu lava whalele malu I afio anga ese ona o lea ona o le tala ina o le afionga ale atua mo se manuia ona yo tātou tangata Samoa ia laupule lea whawhetai tautua whawhetai ona sai isi kai mele lava I foile ele mau ai foile afa ai foile nai whawhenga inga ele ai o inga ia meo whea kwai ele ngelu foi ia suna I whawhenga inga
e le whaapea la kako kaumawhai ai e si i le kā whai mai ia whai mele au ngā le kua le ai aone in mawhauwhanga whapena ia tātou whaaloalo tātou alo lofa ona o ai maisia tātou mātua e taimi nei au ina tātou whanau e whaaloalo i whainga ruenga pa ia le atua ia sa iaise o te langona le nā ua tau nofo si la fia i se inise tustusinga lea ua alia e mai lunga upenga whailangi o le Facebook e whatatau inisi o nai uso o nai yalo ma whanau e tō lua nai auso nai uso sa malanga mai sa vai o le tā uasi o la tō le sa malanga mai sa vai e au mai le la i e tonga ina ua tau lia i lunga o le marketi online whianga ni Samoa e tolu a whetā la alu aku rarka ngaka lea piki mai ngai uso i a Talofae o mai lo o saura kaka lea drop ngai uso i luma o whale o lesi inga mawhai ai whakaria mako whalenga so lako e wakule ne i e konga i ol mele i whai whalulavi e ngau saura i a wakul kupe ia a tonu foi al fatamala ona yuso ia sa tatau lava ona ta pale tupe taimina i taimina avele i tonga ole mea le ole i tonga e le o se ngaluenga whaingofie leanga o ke mala malama le lei i whaatino ina ngaluenga seo tina iona i tuwa fine ai maise lao se ie ka se ie ai ua whai ai winga le manuia a tangata le nei sa ia mana o e whaatau le ia tonga ia o saurola le riida kolopu ngai uso ia ngai whanau ia i lumal whale le whai ia whantana o mako whale lea sa la koe mole aku le ia konga le mele whai whawra vingo sa le ia whakukup tolu a wheta la e makaukia ua fiu nai whanau nai uso i e whatali wale ai vili le ngu mela waka pē so le o au ke ofo i ngei ku ai ngā winga whape ngei e toe whai e lesi Samoa i lesi Samoa ai whai mai o le atu nuu kersiano e whaavai i le atua e le o se mea faule mea lea i mea leo kula i mai kau kukungu umama kau whaavалea mare ngoi wa o le mea mo ia le kau ngoi mare kau whaavалea ia o te whawhetai la e si tamali i lea po si mawhine fo i lea sa ia tuina mai ngai lunga o Facebook ku mai ai mare ngō mela o kelfongi lea sa soka i ngai uso ia mare ri i lea su e aku ai maua i lofo ringa ia kalosia ia whamaongia ia kaka kongua lea e onga kelfongi Talofae i le mamao o le malanga mai e nai uso mai sa vai nai whanau mai sa vai o te taltonu o le ia lea ke le lopo a se ama se kolu i le ongo i le valu masinga sa se e aisi o lātou tina se o lātou tina i le lalanga ina ma le tāpena ina o le nei ie a o leo whai kauwha valea ngā kangi soli e makaukia mea ie winga ie whaali mai e ngei ko inga kaka whape ngei i nai o tātou lava tangata Samoa ia woka maka ku ngei moka wa ai e kusi au seo sao whai mai sole ka kera ngonga fo e ka ikai au ai e whai fo yoka uso a o winga ia nga whai e oele ar ka ngaka lea nga whai ar mea lea ai waka kaurunga mako i whasi lo maui mo ia waka kaunga mako i su ele leia la le mua maua oe leo
ai le mau e ka ua ka kaunga makua I malepe ro nguku I lau mea ngai whai tu lau lava le upa toi e tea koe ngā winga I le mwhaingoi kua se awangoa leanga e la ngona ti ngā o le loto pe a mawhau aku I le mamau o le mea nao mai ai si au uso lea o mai le vaa koe kongi pase se koe o ai salafai ai whai e ngei mangu winga whape ngei whai e ngei mangu whape ngei ia winga ia winga ia ia kake musu lava ko wai po waingi mākua ngā whāngau mai e ia ngā wai uangaru aku e ai lau kan kongunga e leise matua e manga ai whainse lako e lako whāngau ko I ngā winga whapengi ai orka ngaka ua masangi ola mai I le ngoi e iei si mea ia orka ngaka ngaola e ngā wa ai mai ia o whai me lako a inga mea ia o mākua ka mamarkinga le au kau mon muri ai ka ilo I pesa o alanga e iai a inga whapenga o le makua ngā o ia mākua la ua wa ai e le whanga kupu a e a lea mawhai ia winga whamangalo mai ia upea whapea o tau mawhasa au langa o le mea tātou te wa ia mon mawinga I tonu o telo a inga Samoa e mea whapenga ai Talofae I nei whanau ho mai matantonunga e foi lau kalkonga e whakamana foi ia ngai kamiki ia nau le vai aku ngai kamiki e la iki ngai kamiki whapea a le mea sa kaunga o mai whapea a mai mua muar kupe e mua mea kupe o ngau e vai mai o le uma mai mari ia konga o le mea a mai mua muar kupe ngā wakoira ia kere iloa penga fai foi se pepelo nge kaka kere ilo a le mea mau ki ngoa o e lea malau mea le wafai e ke fiu e ke sola e mau a oe e le leila le mau o e leo a le anga le mau alo o engis ia e mau alo I unga e ka kau anga mau o ka ngaka moronga kaui o ka ngaka moronga kaui ka ingo I ngoi nge winga whape ngei e kukupu mai I ka ngaka o lea kungu whai mai ke siango whai mai e whaavai lea tua Samoa a leo mai koe whavalea iska ngaka Talofae soli ia talo sia pea whapea e wawe maua se ripoti lata mai ia e winga fo I nei whanau Talofae ka ilo iai pole a se la ngona o se tina nai mātua sa makua I kuu a koa lako kaimi I ka penga ingo le ie a langa ngol ie pole a se la korangonga pole a se la korangonga ai ia wa ia sole le anga lava le me ki ngā sole le anga lava le mea e ki ngā ia tātou whatatali a tonu e maua ngaka lea ai a whai whafonga mai oer ka ngaka lea nga whai al mea lea shea kukako video whamo a whai o whaalongo longo mai oer ka ngaka nga whai al mea valea lea o lau kua lalo leo whaaki a oe a le ai se kupe a le ai se kolu afe ngai e sa alu e koe whaafo I le ie alu e koe whaafoi le ie leanga ngau ka koe lo leia me leo le ie ia al malo e whaisi mamala ngai ke ua le kupu ya o se mea ai kupu I lau whangau alu e koe whaafoi le ie pe a e le mawhainga e koko ngia le ie leanga o le ie renga ngā sisinga I afu o ta mama tina matutua I le kāpenga inga le mea lea leo ke pese aku ai I le vā lea le lea mana ia Talofae soli a lau kala ngau whea ku ia oe a whapea ke mā ua maia lau kala lea alu e koe whafo I le ie pe a le mawhainga kongia a le ai
nga e karikongu la ia imala ole a o ya oe, imala ole a kupu ya oe, malau whangau, malau a inga a koa. Ia, o lau kalanga mali upu, ai, whamon mori ia seu tato tunu, o koe whaienge meo kau whawaleani. Ai mai sea sole, koe inga sole, ia o isi fai mai o le povi. Awa fiwa su o le povi au solo marikupe. O isi kangaka e maumea. O rent ka vale. Uma so sola ai le kongia ka vale kene. E iai se tina foi sa ai afakasi le ingoa. E fai u afakasi. Alu rent ka vale. Uma le kongia ai sola. O winga ia whapengei. E langona I lava whanonoa. E langona lava whanonoa ma le mata muli. Ona. Ke longa koe ngā kakanga, le lope ka kalo me arkai o e kaulipo. A o ami o ngai whai. E makaukia. Whea koe fo. Ia. Koe whai anga mea wha mole sore. Ke ofofo ia uia. Ia sosoani atu le atua I nai au uso ia. Pe a whaapea ia o mai taimi nei o ele o maua mai lava stala. I le kangaka oi winga le mawhau le mi ngawa mi o le anga renga whaia. Ia. A whaapea po ani pe whea. Ai uma ea ele ai lava. Ia. E ta wia lava o lua. Masi o tau tina mas tau ainga. Ele atua. E ta wia. Mo ia. A orka ngaka le anga whaia le amio lea. E ke fiu e whai le amio ngā. Le ua whai aku. E pa u alaka marikai me pa ua kua I mala ia oe. E mo ia. Le anga e whai singa o ngā lau mele o whai. Le ua whai singa o ngā lau mele o whai. Ia. E le whapea e ke le sara mo. E alu koe whafo I le ie. Pea le whainga kongia. Ia. Walaka me arkaimi e o koe ngi mala ia oe. Nanga le me ke fiua sola. E ke fiua sola e kulia kua oe. Pe kua ia. Au e ka alo le mea li uso. O e leng whaia la mio le. Au ka alo le mea langa e. O inga palasi ka I lo kumua ai. Ko se ka kumua iso solo me iso solo kua kaulo whangau al wakua. No ia. Ie whai kekera le mea nga. A whailai ke mga olmea ngā, ia, sorosola apea. Ai a whapea, ua e la ngonga I wha oe se sela o mea ngawhai, alu e koe whaafo I le ie, koe whaasoka I le si uso koe whaafo I le ie, whaamaria iai, a le ai, pe ale mwhai, onga e kongia. Ia ole na. Fefe e le, tole o au. O ke leiloa. Poke ika. Ua makua I sola langona. Inga ua o whaalongo longo. I upu la lafo. E le urupo o lea saua whaia melpo kalamelea. O le utanga fiata mai. E maka ukia. A le mea piko sidinga leanga. O la sau whawhai ai kangaka whai mai o lo ia. Ia, e whainka, leanga o le nguku o le lo ia lo whonkoe, ngā sau ari kalaranga. Lea u koe ngā nganga mai e lo po o lea, whawhawhonga se sila mai Samoa. Leisi pese analogy fo ilea mai ava, ua tula I mai le mta upu lea. Me se fo I masalo o le o whangas, lumana I le whainga palota, le melea. Pe fina ngalo Samoa e, whake ka inga o le me fo ilea le avata vale. Pe ia o le tātale noanga fo isa o whaonga ina I mta upu. Pe fina ngalo Samoa e alu se ka avale. E ke finga ngalo e ave lau ka avale se learner. Driver. Pe ke finga ngalo e ave lau ka avale. Ave ai o e se ka vo ilea ua fia ka usanga o yelo full license.
O le mea la le ua i E ia Samoa. o le Afioga ia fono ia la wafo e ona le whatusa lea i la umantua. Tulanga la le ua i Alo. Samoa. Pi o le ua ave kako ka vale. E ka kavo i o me o learners. La wafo. Fa lo fatu i la ufionga i le mea. Le tau vava i te i la wafo mai ava. Le saunanga le pia o le fionga la wafo le sa. O le mela vale maua i le whea i o kako ka vale vange le whafo me le tunu. E le learners. You know. E kaule i loa ai ia me ku ai ia mori fo ia kaunga ku ai tūlanga la leo i il tātou malo ia Fefe Talofae. Talofae ele se songa i le laauli ale mali etoa. Talofae i la na Afioga i le Palemia na filifili e tangata Samoa. Na filifili e le atua. Ai whaisingo uofo i neitu ai ngā lafonga whaape nei ua whai e le ulupo o lea. Le ulupo o lea. O te whaamalu lua tu lava pa ia malu se tato tunu. Pe a whai o le a sipa se la manga. Pe a sasi se ngangana o le a o tautala tu ai e ala i le mka upulea. Ua whesiri ngi ai e le ulupo o lea ma mai e long whawhi poko. O mafi. O mafi. Fatulo atu lava e pa ia male malu o ainga salevi. O mafi sa fai ma fai fe au. Kere lopo fe le kalesia. Ua kuli ma ua le koe iai, ua le koe ave mfai fe au. Onga o langa mio o le maka i fafale i whanau o le auloku. O kere fia ka uoksa ai maa moe langa i maa a o le amio valea ma maka i fafale i whangau o langa auloku. La ku sa o kwarkala ya o ele mafi. O la fonga ia ua ku mama inga ma whakasinga ai la fionga i le li i Palemia o Samoa. E makaukia. E whaisinga makaukia li mafi au kala ia. A kuia lo vai makua. E kau lo fai aiki nga. E sinafia le o ele mafi au kala lo fai aku. A kuia lo vai makua. E kau lo fai aiki nga. Ia e fai keke o elea. Ia e fai keke mafi i lau ku ma lau savali a maka ko kaimini ngei. E les kau whawhewhi. Le anga e koa kele a inga o le lau le mali e koa o ngā ngafa o lo sala lau i le lalangi a koa. Ai le ngaka i lea. O ka ngaka o le kumalo. Nganga i fo maunga. Pe kasi pe lua pe kolu. O le nganga i fo maunga o le kingo e kasi. Mafi ia e whaai keke. Ia e whaai keke. Iau la fonga. Kusa ua makua i kau i le langi, le onga ma le ma fau. Au la fonga. Oai, oe lo walelo. Oai, oe lea mafi. Oai, oe lea. E ke fia wha ali mailo waka mai. O la ofesiri lea le ia oe. Le ale mea ngā lainga e le koe whaiwhi au. Sai iai sou lai senge. Ngai iai ngiau whailonga e qualify ai oe ke whaiwhi au. Kali mai lea la ofesiri lea.
Whatever ai mawalalo mai mga whakau wa ai I laulen maneko. Ali mafi. Makau kia ula fonga. E pe fōlinga mai wha aka mai whainga au kala. E makua I kui kau alau kui kau li whaku. Makua I kau alau kui kau le whaku o ele. Ola ukala le awha fo fonga mai se ngangai fo maunga lava. Wa aire li inga. Waka kaunga whai unga. Lau Afioga I Palemia. Lau se sunga I la aulian mali toa. Talofae. Talofae. Leanga o kingo koko ma ango. Oi kumalo, ngangai fo makasi lua kolu. Lea wa maku ai whai e la fonga ar kangangi o mafi. Al mea piko siriong whangongo ai. E kari e ai lo ia ko olua. E kari e ai lo ia ko olua. E umalelei le whakakangonga lea. Nga o le whaalinga mai o le whaafia mio kongu. O le whaafia popoko. Ma pretend. E pretend pe fōlinga mai e. O oe lea le whawhinge lea. Le whawhinge lea. O le lo ia lea sa maku ai onga ngau ia kupe anga clients. Wasira fia umalea kungu. Ai ke oso mai fia lau mai le unprofessional. O fea ngia o professional. Eke ngaoi. Ele nkala kupu au kala iwhai aku. Sa e ngao ia kupe au clients. Ai ke oso mai pe ke fia fe keu luma fale mai mfa makala mai professional mai unprofessional o le fai o transparency accountability ka ingo e le mao ngai fa finge o lo ko lua lale lo fai pule mai sa faka le nga makua ingau en mala valele le ko le mama ko ke o mai fa ali mai ko fia professional ko fa fia mi o kongu awai loa Samoa ko le ko nga oi mal ko ai kope ai ya fora kungu o le anga sala ale la audi al mali ko faya oko o ele le po ole fa ko ai o so ngei mai ya fa ali mai no fia poko ai o so mai e kau mafai fa sanga kau ele se sunga la audi al mali to oi o ke ofo I lo le ma. O ke ofo I lo le ma. Lo sau. Fia whaaliali mai lo waka mai. O whea ngai lo waka mai. O whea o iai lo waka mai. E ngofo ma e koe maka I whawhale. Pulele uma I whangau. Alau au loku. O ngala I lo aiso wami o kongu. O ngai lo aiso waka mai. O ke ofo I lo le ma. Tu lou lava le pa ia o whangarunga pa ia le tua. Nanga waka kau wanga whangasa o kwa oe lea. Nanga ki ngā. E ki ngā lau kui lea ua makuai ewa ai maua lalo. Ku maua lalo inga le Palemia o Samoa. O lau kalanga. Kusa ngawa e ngofo ma e amu I kanka Samoa. O mele sa ko manga oe. E sau se learner driver e kau kaila kungu. Se va ai I ai mafi le meanga wo I ai lau kofo ma lau kaulu I lui.
Nge I manga ai e koe o Samoa. Alanga o le unga oe. O le kongi fo I whapui. Nge I manga. Ma le whawhinge fia whaami o kong. Kau kala mai o nguku. Pekele I loa wha Samoa. Whai mai Samoa. Transparent. Awe le mawhawhawoi oe I launga oi. Lau ai afu. Le mawhawhau lau ko o lua lale ai afu. Ai kupe ala kungu. Ngau mala valele. Ngau kampangi valele. Ai ko o mai fia whaaliali mai. Le kou fia a mio kongu. Whaaliali mai. Le kou fia popoko. Kou akama mai. O kou whailonga. Whai mai transparency and accountability. E o fo ia oe lea whonkoe. E o oe le si kai o le afi le iai. O ke ofo a uia I lou le ma. Ki nganga whai mai kune epa ia oe. E ke lea ngava. Lea I masese o koe ngava. A e sanga e susua. Sau wha diali mai transparency. Wha masingo. Ia ua o ai le ngofoa. A le Afioga le Palemia. Ua o iai. Lea kou whai kakala. Ea. O lea kou whi au. O lea kou whi au. I ngofoa le Palemia. E mau e se manguia o Samoa I mea ngai kou kalai. E mau e se manguia o Samoa I mea ngai kou kalai. E fia whaami o kongu mai oe le whonkoe. Au wale e alu. E mau alo yunga. Le ma fau le lei oe lea. O oe sa kai fongo. I le fongo wha vai ar kou kumano. Maka ngā. Se fululua afe. Alu wha kau le eisa. E ke le mai le meanga. Anga au oe. Ka pungi le nguku. Anga au oe ma pungi nguku. Au ar koe. Kau kala se si mea ka o transparency professional o la mio kongu. Ma pungi le lei ako. Tu lou lava Samoa. Leanga o oe. Leanga mapunga mai le upu lea. O le learner. O oe. Lea wafa amanga mai male ako. O le upo o lea. O oe ko akas. O oe ko akas. Wa ele ma fau le lei. Ile sfululua afe kupe ala kungu. Afu ala kungu. Nga ai ere e kaka le kumano. Tu lau lava pa ia le tumano. A oe sa kai fongo. E oso mai. Fia fa aliali mai loa mi o kongu. O fea lau yeso wa mi o kongu masau professional ngai kau kala mai ai. A wale alu e fofo fa fika audi. Fofo fa fika audi. Fai ile a mi o kongu. Fai ile a mi o kongu wali fonkoe. Alu e sue. O ngai kei loa lelei. O oe les kaka ngai a fia e kupenga. Ai ke oso mai pungi. Oso mai pungi. Fefe e ilo le ma. Kau mai au lo ia. Whamalau mai au lo ia. Wale vanga kongo Palemia. O ke ofo ilo le ma. Ke pia oe kude epa ele koe Palemia ele koe minska. Whako a koe a vea ngea o msusu kai kai. Lo le ma. Ko ke o maila whaaliali mai le learner. Ala ngā Afioga Palemia, ngā whiriwhiria ele atua e ala I tangata anua Samoa. Awa ele mawhau whainga ngai whai kude epa ia e. Wa pe ia o se mea elo le awala lele I le vaaya kude epa. Mo ia lau kala. Ke ofo I lou le maa fong koe. O ke ofo I lou le maa. A sau fi whaadiali mai lo wa mi o kongu. Whaadiali mai au whailonga. Whaadiali mai le leva ngai kongo Palemia. Nele, nalan menga o nyai, wa o kou loko ki ngā Talofae la Afioga le Palemia. O le ea leanga sala na ngei ka ngaka ngā whaia o kou. O le ea leanga sala na ngei ka ngaka ngā whaia o kou. Ua le mawhaia inga kaofia le ngei mea o le o mai, whaaleanga, ku maua lalo inga la ngā Afioga le Palemia. O le ananga mea whaia o kou. O le an mea le Palemia ngā whaia o eri mafi. O le an mea le Palemia ngā whaia o eri mafi.
Nga whai aku sakalas pa Afioga Palemia ia oi. Ale ua e sau, ua makua I ese alau sau, nge whakai oso ngei mai a inga ua le koe usa ngā ruenga. O ngā ro makai whawhale. Ko ngā whakoe ai de maa moe alo au loko. Ake oso mai whaasanga ia ile Afioga Palemia. Ua lewa o ngā kaukua I ko kongu ole malo. Wai wa ai la ye. Wai wa ai le ma fau o ngei. E whai o sau o ngei whawhingia I o Samoa. Oso mai ia kamale o aifoi. O whonkoe. Fefe hei kou loko ua makua I kingi whangua. Ia. Kako whakadikad. O te whamalulu atu lawa I lau Afioga I le Palemia. Lau sunga lau le malietoa. Pe a whaapea o le asau sila o msau whaafonga mai I le sii o le leo a MUSS Ma Le FA'ASOA kaimingi le ai. Le anga e pe ango whai aku iaro vai makua kau whai ai. Kangaka nge o mai man ngangai fo maunga. Nga ola I ko kongo ngangai fo maunga. So, va aila se ngangai fo maunga. Ola kalaka I fo leo po o nga whaasao. Whaasao. Awol whasia. Aves whasi maa moe. Aves whasi maa moe waire leilang ai maa moe. Aves whasi maa moe waire leilang ai maa moe. Ai ua whaisira ngonga o le ki ngā. Onga. Ua makua I o ola I o onga. Le kala. Ao e mafua mai. E mafua mai kangaka. Ua levanga I kongo Palemia Samoa. Mafua mai kaika. E sui kaika. Whonkoe. Whai aku fo I ala ukala e leka I kainse se la ukala. E leo ko iai se mea le lei o mai le hei tal pipi e whai. Ngā le su e masei. Su e masei. Ai wha sanga lava I le oke ofo. O le ngā ua mai ale lei o ngā wha malama I ngā aku e langa Afioga. O ngā ia sa alo si I mai. Ma o sui Palemia ngi sila sa o asi ngā mai. O asi ngā mai. Awa kama whai angi kangaka I liliu. Inga ia sui ai le mawhau o le kungu. Lea au ke whai aku at kaimi ngei. Kou ke whiu e koe whai nisi kala. E whaase se ma whavalea I le kungu. Lea o whai aku. Whongo koe ua whavalea inga laulo ia e le akua. Or kou vaenga ua whaama inga. Ua kou o mai I runga sisila kusamoa. Ngale ingo pipilo. Lea kungu. I kou kau whaaleanga. Mo ia. Ko ele mawhainga kou roa. Ko ke leo realizinga kou kalanga la lafo mai fafo. Ai sea, ua whaapong saa o kou le kua. Awa ke mga whakau wa ailo whavalvalea. Ano o whai aku, kangaka angu o Samoa, ua whaapong saa ko mawhauwhau, ele kua. Leanga ua kaur kou ka. Ua kaur kou ka. Ai asa o tō whaafonga atu na Afioga Palemia. E ngā ngana mai lava e whaamara malama mea uma. Ia, ore ngā. Lele fua maua mai kala. Ore whale o le si a inga le. Lengongo whaile o ngā li inga le. Wa penka ke ring a inga. Ia vai e. Ore whale o le si a inga le ngofo mai mwhai mai la kup lapo kalami. Wa penka ke ring a inga. Ai se a. Ingo pipilo iai a inga. Ai, o ke ofo I le afio anga ngeo fasko, a whai e mongi, sa le whaia sa whai e kole a fua, tu lau le suafa, I kaka ngeo sai, ua kaung fasko nga yoinga, a le vai a kwa, e le ai ama se mea kasi o whaia. A wha pēla e mongi, o sa ia, sa e fia kole a fua e le I whaia sanga makai. Nā lan meo le nga yoi kaiminge, tu lau lawa pa ia matou manu, e le pūre a koe au, a e na o se toi whamanatu atu. Le ai langi mai lang ko le fo kau valer suafa. Kau valer le pa I o le alfanga.
Deli. Ese, o fale o lesi a inga lang ngofo la lafim fai maina. Wa penga ke ring a inga. Wa penga ke ring a inga. Ai sea, ingo pipilo ia ika ngaka ole a inga. Ingo pipilo. Ia ngau ko wa ai e. Le ngau ko sinsidai. Ala ukala lea, ia o kolea ko kolu lea. Mafi, Samoa, mafongkoe, mafau. Ola ukala lo fa ya wa fa pong sa ko mafau. Au ko ko mai ko langi mai lua lo ia. Wa kiri fi ka ua le po fa fi awa e maka i fafali. E maka i fafali. Ya mi ovalea. Foi ai langa ma mo ko kikia wa ku se upo le kan fe ngai ma oele le po ole. Ya ngai fa tao lo fa fonga mai. Mo mapa anga a MUSS MA LE FA'ASOA fa malu lua tu lava ile nganga mo lalo langa e fa sitinga langa o mato tama fa nau na Afioga i Palemia so ke lo fa yakula ke le fa peo fa vivi ia ko Palemia sa marko kuma lo le ai o le Palemia le tunu a toa sa ave ia le fa alo a Samoa a toa ale mea le fai mai ngika ngaka. Oke ofo. Ua silinga kari ise ua se singa luenga melo o va aia kuai. Ua silinga kari ise ua se si mea kau ole fa alo. Ma kalia ia le kai o rengo. Kalia ia le kai o rengo. Ua iloa le fonkoe. E umalele alonga o langa ele koe kofu i se mingska. Paulan melo fai o le whaaleanga. Kau mawhai e whaala mai lunga longa level Palemenge ma nga whailonga lo ia. Ia o whiai, anga whaapea e akama mai lua lo ia. Ako ngese au walo ke karia kuai i whaavalvalea ngau po o ia whai mai o le learner driver. E mana o to Samoa e driver le learner. Se iai fo i se sio ngilo ia whapea ku ia whainga tāanta tō tan noa le nai tū Palemia ia o Palemia o lewa tō fia wa ave iai le fina ngalo le atunu e whainga kala a o le mea piko sidinga leanga nganga whainga leanga o le fia iai whaapea la fonkoe ma Samoa e fia o kaka Samoa la a ua akiri ai le ingo pipilo o mo e fofolu o meanga alu o ele al fafinge ele fofola ngoi ma faukua i lo ko lua e awal ko ngoi wala nga meala le la fai alu o fonko e fofole mene kupu mai ko kumalo awai ma kingoa e ka o ko fa pui ele audit le fanga solo e kala fa pui ya kala nga male kusan mele e nganko o mai kusa le wa fai ka kala o mafi le meanga fai le ngali ide mafi ya e fai keke na ku malau savali le wo fai sa o ya o se aku ka ko video lea so se nganga i fo maunga ile lalo langi a ko o lo ka ko longo inga fai nga ma lord kai mingi ya nga o ko sila mo ko fa fonga ia ila fonga ia wa ku mawala lo inga ila nga Afioga i Palemia ai la Afioga le i Palemia ia la valeon sa ele tele sa utala ya wa o lo tali ai valon sa tanto talo to fa fo sia malo si to tali wa tu i Samoa ia o nga makuai se i role male ole mea mo ia nga awangi ko ese sia vangoa o lea ole a sila tula tunu o Samoa ele ko ese me ka fa mangalo ia ole a pingi la la mi kong al pamakong se faila ma va aila o ele mafi ai longa ko o Samoa ele ngal pau waile o la fonga fai fa sanga Palemia ai longa ko o Samoa
ia e whai keke ala le ukala le whai kuia o li mafi, ia. A e le suia, sui, au koe whai au. Ia fo inga ala inga keke le aku mako kala. Nanga e whai singa unga ko whaleanga. O mai ia e ka lia kou kaya o kou ngo ole he chapi pitu lau lavalo ngutu. O mai e ka lia kou kaya. Ia whaalongu kwa wakaya. Ki ngā anga whaalongu a kua makua I kaya. Ai o mai a whaadia li mai kou poko. Mai kou umi kou Palemia. Walavara ngā ore kaya. Kusawa uma lua afe lua kasi kaya. Ale wo o aku lua afe lua lima. Wa whakaya. Waki lia inga kaya. Ai sanga o mai a whaali mai lua sfukau sanga Palemia. Lua sfukau sanga whaali mai. Ole hako me mauai. O mauai se mea Samoa ko meanga. Lale o sa wale si sui faural mingska. O le meanga o kou ki ngā ai. Ongo sa ia. Ongo sa ai. O ifo ia e whaingi mea o ngā kau kua I kou kumaro. E o ko keo mai whai mai me whaleanga I whai ngā maro. Awa. E le manguia I kou kumaro. Mai moa msinisira mai kumaro I ka ngaka ngei. Nia ngau kou roa. Ele o iaia mangi mea o maingi ka kai manguia I kumaro ngā whaleanga ngā malo. Whaasanga-sanga I le Afioga Palemia. Ia. Umasa ukala. Whaaftai Samoa. Au te whaamalulu whato ese atu. Ese ngana ua tau si fo I le leo. I nei aso. Ona mato te alofa I le alo mato tumaro. O le pokila I kikia. Ai o te taua o le atalii o le mato tumaro. O lo tautua mo le mato tumaro. Lea ua makua I sau ai kaukua se o kakua kungu Samoa. So, ele o se mika pos wha morunga ina ua avea le mato sui ma Palemia. Le ai. I le wha pes Palemia se mako I kumalo. Ele se Palemia angio mako ainga. O le Palemia ale atu nuu o Samoa atoa. Ai wha malulu atu. I se leo. Ia, e poto lava le tautai e se le natu yama. Ai taitonu ale a totadia mai se tu alalo a MUSS Ma Le Fa'asoa. Wha mangalo mai au na. Whawhetai tele I la o tau lango whai pea I le aso ma le aso I Palemia MUSS Ma Le Fa'asoa tau ma whai la vai whaali atu le ai atu tau sa oroto. Whaali a kua tangata anu o Samoa. Ai a whapea o le tau tamali I sa tau whafonga wha mangalo mai MUSS Ma Le Fa'asoa. Alofa tele atu mo o tau o malava mai tutuila, Savai, Upolu, South New Zealand, Australia, Alaska, o Amerika, so o se tu Amerika o lo tau maua mai ai, whawhetai, le tau langolango. Hawaii, Utah, Oka, Skoa Keli. E ile skakanga moli melo whaanga mai Spain, o Sweden lesi. A whai to maua mai, wha malulu atu o le mauta suafa, alofa tele atu mo o tau. Don't forget, like, share, and subscribe kako channel. A mole taimi nei, wha soifua ia alofa tele atu MUSS Ma Le Fa'asoa, wha soifua.